EPM informó que para reparar una fuga presentada en la conducción Noral San Esteban en el sector Ancón Norte, fue necesario interrumpir el servicio de acueducto a más de 10.000 usuarios de varios sectores de Girardota. Mientras dure la interrupción, se contará con carrotanques para suministrar agua potable a la ciudadanía. Se tiene una fuga que genera interrupción en la prestación del servicio al municipio de Girardota y al sector El Totumo. Funcionarios de EPM trabajan intensamente en la reparación para garantizar nuevamente el restablecimiento del servicio.